Karbianglong alir alon kelang me seranglong pusi akapre kadera tumke nang puser anlo stami nonopor thengpi arlong stangti koila hai hui kang arason si theklo lasojok Human Rights Council of India Karbianglong aruatum ahin pen rai komvek nang po mate lahai arlong stangti koila pen danglok kinang sot hai hui rai kom nang po pusi Human Rights Council of Karbianglong arata phan chuningri lapen jongsi patoite pulute arona tengpen instai vek nang kok pupus Human Rights Council of India Karbianglong district aru amai phu Dr. Bida Singh beahin pen pangdakpo Sike Human Rights Council of India district Karbianglong Assam sel pen litum kamathapon Karbianglong district arlo alira cham la an kini pini environment mate planet aputhak lan ke thek ke chini bang ge ong dame labang solong ri lan alira cham ge me phan madu sitame aning kang sampen kang hon kajin suklem ba we athema prakitik dujuku labang so akaya bang ke kache lar lo boi fisitame arnam ka sonse hormu labang so ke pavir de je phan thengpi i etik labang so ke klem tumta isi asai ke klem tum dolo arlong i etik labangso asai ke klem tunda dolo sangti etik labangso asai ke klem tunda do lanco taklelang asom tina hormu ke non bai Karbianglong bang ke print prelelo alira cham chelangdam bulote non ke langso lang me kalong tame nang ke kreng si langso lang me aphai nang bat bomlo arwi ko an ma ke jang Karbianglong arlo tanon ke lang chepleng pledet lo basi labangso putha kalong Karbianglong ketek kachini abang fu non uwi kimia tum kacharli science arts commerce science kacharli abang fu tum thekser kachini abang fu tum same komama ke chok chipu bang prabjin pen insai ponai lasinil tum non e prang ke bang hi ni tum human right pen abang ke labangso Karbianglong aputhak bang nil tum legal jong si claim kle damde pulote niltum ahin pen prabjin pe labang so bang niltum isi akang sai padu ponji paso pasi aprang niltum pachini lo pini abang ke niltum lam theke la helo kana sat an bang ke rat phanchuni rilo lapen ke theke ding dumandame ke pachini bang ke lanse gang ton